kabar teman. Semoga hari ini dan hari esok selalu bahagia, penuh cinta, penuh kasih, dan penuh sayang. Membahagiakan pasangan adalah suatu hal penting yang wajib Anda perhatikan. Apabila sedang menjalin hubungan dengan seseorang, Anda bisa mencoba beberapa hal sederhana yang bisa membuat pasangan merasa bahagia. Berikut 5 hal sederhana yang bikin wanita bahagia dalam berhubungan. Hal yang pertama, berikan perhatian terhadap hal-hal yang disukainya. Sebagai pria yang perhatian, pasti tidak akan pernah wanita tinggalkan. Anda bisa mencoba memberikan perhatian yang sederhana, misalnya memberikan ucapan selamat kepadanya. Anda juga bisa membawakan minuman kesukaannya. Wanita akan sangat senang dan bahagia dengan perhatian kecil dan sederhana dari Anda tersebut. Hal yang kedua, berikan rasa aman dan nyaman saat bersamamu. Anda bisa memberikan rasa aman dan nyaman kepada pasangan, salah satunya dengan selalu ada waktu untuknya. Anda bisa menjadi teman curhat dan keluh kesah atas masalahnya. Dengan rasa aman dan nyaman yang Anda berikan kepadanya, akan membuat wanita semakin sayang dan cinta kepada Anda. Hal yang ketiga, tunjukkan rasa sayang Anda kepadanya. Anda bisa menunjukkan rasa sayang kepada pasangan, salah satunya dengan mengucapkan kata-kata sayang kepadanya. Walaupun terasa sederhana, wanita akan merasa sangat senang dan bahagia mendengar kalimat tersebut dari Anda. Hal yang keempat, buat pasangan terhibur oleh Anda. Anda bisa mencoba membuat lelucon dan banyolan sederhana kepadanya. Misalnya Anda bisa bermain tebak-tebakan atau menunjukkan ekspresi wajah lucu kepadanya. Walaupun terlihat sederhana, wanita akan merasa senang dengan guyonan Anda. Hal yang kelima, tunjukkan Anda orang yang supel. Pria yang bisa menjalin hubungan baik dengan orang-orang dekat pasangannya bisa menjadi nilai tersendiri bagi wanita. Wanita akan menilai Anda bisa menerima orang-orang dekatnya. Wanita akan senang dan bahagia dengan sikap Anda seperti ini. Demikian 5 hal sederhana yang bikin wanita bahagia dalam berhubungan. Sampaikan pendapat Anda pada kolom komentar ya. Salam bahagia untuk aku, kamu, dan kita semua.